Syalom. Masuk ma hita tapuji Tuhanta, Parengge nomor 15, ayat 1 sahat 3. Marhitehite goar ni Debata Ama dohot goar ni Anakna, Tuhan Jesus Kristus dohot goar ni Tondi Porbadia, na humompa langit dohot tano on. Amen. Songon on do nidok Tuhan Jesus: Anggo poda na di Ahu, ndang Ahu na punasa, poda ni na marsuru Ahu do i. Molo adong manang ise na mambahen lomo ni roha ni Ama i, botoon ni i do taringot tu poda i, manang na sian Debata i, manang na huhatahon sian roharohangku sandiri. Songon na nidok ni surat i, angka batang aek na mangolu do mabalot sian pamatang ni na porsea di Ahu. Haleluya. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata pargogo na satulusan, na songkal jala na hona, jala Ho do na ginjang marroha jala partibu Ho do na kerep marroha. Alani i pangido hami tu Ho, sai ramoti hami asa unang tungkat hami, unang ginjang rohanami. halak burju, serep, tobok jala burju rohanami di adopan ni halak saluhut, ala ni Anakmu, Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Tangihon hita ma paket Debata di minggu sadari on, i ma patik parjolo dohot lapatanna. Patik parjolo. Ahu do Jahowa Debata, ninna Debatanta. Ndang jadi manang ahu bahenonmu Debatam. Dia do lapatan ni i? On do. Ingkon hubiar rohanta jala humolong jala hupos mida Debata, asa mida na adong. Antong rap didomu hita sian Debata. Ale Tuhan Debata, Amin. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata na badia jala na hona, parasi jala partarup ni roha jala na badia do Ho. Sai marpangulahi ma roham mida hami, dibahen i sai sesa ma sude dosanami, ndang adong na hupasahat hami dungkon ni asi ni roham. Hatigoran na pinamuka ni Anakmu do na hupasahat hami di jolom. Dibahen i pasonang jala puli ma hami angka na hinophop ni Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Laos tabege ma hata bagabaga, taringot hasian ni dosa. Adong do di hita sintua ni malim na songon i, na hundul di siamun ni habangsa di hatongaman sibahen ginjang. Dibahen i tabahen Ibana do pangoluhon ro di ujungna angka sandok na ro tu Debata marhitehite Ibana. Na mangolu do Ibana tongtong, asa ditangihon nasida hasangapon Amen ma Debata na di ginjang. Amen. Tabege ma hata ni Debata, buku ni Debata on, i ma, Jamita na laos tangiangta ma, na tarsurat di Johannes, bindu 6, mamungka ma sian ayat 4 sahat tu 5. Asa dung diida natorop i, na so disi Tuhan, na so disi Jesus, nang angka siseanna be. Dibongoti ma muse angka parau, jadi ro tu huta Kapernaum mangalului Jesus. Jadi duduk ma nasida di bara ni barita ni tao i, ninna nasida ma mandok Ibana, Guru, sai hea do Ho ro? Dung i ninna Jesus ma mangalusi nasida, Tutu do na hudok on tu hamu, dilului hamu pe Ahu, ndada ala mandapothon rohamuna tanda i, tung ala ni na bosur i do hamu na mangan roti i. Dung i ninna nasida ma mandok Ibana, Dia ma bahenonnami asa huula hami angka ulaon lomo ni roha ni Debata? Dung i ninna nasida ma, Asa dia ma tanda bahenonmu sidaonnami, asa tung porsea hami di Ho, aha diula Ho? Dung i ninna Jesus mandok nasida, Situtu do hatangkon tu hamu, apala si Musa mangalehon tu hamu roti sian banua ginjang, Damang i do mangalehon di hamu roti na tutu na sian banua ginjang. Tapi didok nasida ma, Sai tong ma lehon tu hami ale Tuhan roti sisongon i. Dung i ninna Jesus mandok nasida, Ahu do roti haluaon i, sandok na so malem manang ise na ro tu Ahu, jala na so tupa ni maluas manang ise na porsea di Ahu. I do sahat ma. Martua do angka na uli hata ni Debata, jala na uli. Amen. Debata Jahowa, i do Ama pargogo na satudosan, marpomparan dohot hami. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sasada i, i ma na tinubuhon si Maria, na gabe gabean sian Tondi Porbadia, andorang so habubuhan. Na marhite Ibana dihaut nasida, na tuat tu banua tolu na hinatamon, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaek tu surgo laho tu siamun ni Debata Jahowa, Amana i pargogo na satudosan i, disi ma Ibana pala mulak songon Ama on, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Ahu porsea di Tondi Porbadia, jala adong sada huria na badia, huria hangoluan ni halak Kristen angka na badia, dohot ni hasesaan ni dosa, dohot ni hata i na mandok, mulak mangolu sogot bani halak na mate, dohot ni hangoluan na so ra suda. Amen. Tuhan i, Tuhan i. I do tutu Debata Jahowa Amanami, Ho do sitompa saluhut, Ho do na marmulia. Ndang tarasam asi ni roham naung nilehonmu di ganup ngolunami. Alani do ale Tuhan, asa lam tang haporseaonnami marhaporseaon, patogu pahot pingkirannami, asa tongtong huboto hami, Ho do haroroan ni ngolu, jala Ho do haroroan ni pasupasu. Alani ale Tuhan, naeng marparsaoran ma hami dohot Ho marhitehite hatam na naeng marsaringan di tongatonganami sadari on. Ungkap ma rohanami ganup marsadasada, asa hutangihon hami hatami gabe marparbue di ngolunami. Mangkuling ma Ho ale Tuhan, manangiangi do hami ruas ni huria. Amen. Hata ni Debata, turpuk jamita di minggunta sadari on, i ma na tarsurat di buku ni si Musa na paduahon, bindu 16, mamungka ma i sian ayat 2 sahat ro di ayat 8. Parjolo ma hupasahat hami pianak on na bulung manjaha sian hita. Keluaran 16 ayat 2 sampai 8, mana Sabat. Di padang gurun itu bersungut-sungutlah segenap jemaah Israel kepada Musa dan Harun, dan berkata kepada mereka, "Ah, kalau kami na mati tadinya di tanah Mesir oleh tangan Tuhan, ketika kami duduk menghadapi kuali berisi daging dan makan roti sampai kenyang. Sebab kamu membawa kami keluar ke padang gurun ini untuk membunuh seluruh jemaah ini dengan kelaparan." Lalu berfirmanlah Tuhan kepada Musa, "Sesungguhnya Aku akan menurunkan dari langit hujan roti bagimu, maka bangsa itu akan keluar dan memungut tiap-tiap hari sebanyak yang perlu untuk sehari, supaya mereka mencoba apakah mereka hidup menurut hukum-Ku atau tidak. Dan pada hari yang keenam, apabila mereka memasak yang dibawa mereka pulang, maka yang dibawa itu akan terdapat dua kali lipat banyaknya dari apa yang dipungut mereka sehari-hari." Sesudah itu berkatalah Musa dan Harun kepada seluruh orang Israel, "Petang ini kamu akan mengetahui bahwa Tuhanlah yang telah membawa kamu keluar dari tanah Mesir. Dan besok pagi kamu melihat kemuliaan Tuhan, karena Ia telah mendengar sungut-sungutmu kepada-Nya. Sebab apalah kami ini, maka kamu bersungut-sungut kepada kami?" Lagi kata Musa, "Jika memang Tuhan yang memberi kami makan daging pada waktu petang dan makan roti sampai kenyang pada waktu pagi, karena Tuhan telah mendengar sungut-sungutmu yang kamu sungut-sungutkan kepada-Nya, apalah kami ini? Bukan kepada kami sungut-sungutmu itu, tetapi kepada Tuhan." Demikianlah firman Tuhan. Amin. Songon i ma sian Alkitab. Tapatangkas ma muse sian Bibelta na marbahasa Batak on. Hujaha ma di tonga-tonganta, laos tapaihut-ihut ma di bagasan rohanta. Jadi marmongok-mongok ma sandok luhutan ni halak Israel dompak si Musa dohot dompak si Aron di halongonan i. Didok halak Israel ma tu nasida, "Tung so mate hami dibunu tangan ni Jahowa di tano Mesir, di na hundul hami di lambung hudul angka na marisi juhut, di na bosur hami mangan sagusagu, ai ditogihon hamu hami ruar tu halongonan on, laho mamunu sandok luhutan on antu laparon." Dung i ninna Jahowa ma tu si Musa, "Ida ma, parombu ma tu hamu udan sagusagu sian banua ginjang, asa ruar bangso i, jala dipapungu sae sadarina i, asa huunjuni nasida manang turuton nasida patikki manang ndang. Alai jumpang paonom ari on, paulihon nasida ma binoan nasida i, gabe silompit ma i martimbangkon na pinapungu nasida siapa ari." Dung i didok si Musa dohot si Aron ma tu sude halak Israel, "Bodari on ma botoonmuna Jahowa paruarhon hamu sian tano Mesir. Sogot ma dogot idaonmu ma hasangapon ni Jahowa. Ai nunga dibege Ibana parungutungutonmuna dompak Jahowa. Ai tung ise ma hami pola umbahen tung marmungut-mungut hamu dompak hami?" Angkup ni didok si Musa ma, "Molo dilehon Jahowa juhut panganonmuna bodari on, jala butongan mangan sagusagu manogot na i, ala naung dibege Jahowa parungutungutonmuna, na marmungut-mungut i hamu dompak Ibana. Ai tung ise ma anggo hami pola? Ndada dompak hami hamu marmongotmongot, dompak Jahowa do. I do nianggo sahatna. Huria ni Tuhanta na hinaholongan di bagasan goar Tuhanta Jesus Kristus. Molo tangkas do tapaihutihut turpuk na sahat di hita sadari on, nang so pinahebaheba bohi na laho, rata do hita mangantusi dia do na pinangido ni turpuk on sian ganup ngolunta. Dia do na niida ni turpuk on sian hita ganup di pardalanan ni ngolunta. Jala di topik ni minggunta sadari on didokkon, Debata mangalehon sagusagu hangoluan tu bangsona. Debata mangalehon sagusagu hangoluan tu bangsona. Di minggu na salpu, rata dope na taingot topik ni minggunta mandok, marhuaso do Jesus manarihon ngolunta. Marhuaso do Jesus manarihon ngolunta. Laos didok muse sadari on, Debata mangalehon sagusagu hangoluan tu bangsona. Amanami, inanami, suang songon i nang ianakhonnami na pasahat, hata huhut, na marungutungut, sude do ra hita jolma hea marungutungut. Ama, ina, naposo, dakdanak, sude do marungutungut. Jala tarlumobi di jamanta nuaeng on, nunga godang ama marungutungut sian ina. Amanta molo mulak sian poda, ingkon asi ingkon dijou, nga marungutungut i. Hape tampul di poda dipangan, so diboan tu jabu. Anggo ina-ina, nga lalap be lalap di hape. Nga jarang marungutungut. Ianakhonta, olo do marungutungut i tu natorasna. Ala so dilehon pangidoan ni rohana. Songon i do nang angka na asing di pardalanan ni ngolunta. Tubu do ungutungut di ganup hita jolma na mangolu. Laos songon i do na masa di turpuk on. Sasintongna Debata paruarhon bangso i sian tano Misir, sian tano parhatobanan, asa lam denggan do nian ngolu ni halak i diparuar nasida sian parhatobanan, asa mulak tu tano Kanaan, hauaran ni susu dohot sian situan ni boru. Alai, ala diujungi Debata nasida paonomarihon di halongangan i, habis ma bohal nasida di pardalanan, marungutungut ma nasida. Songon dia do hamu pakaluarhon hami, songon dia do hamu mamboan hami tu halongangan on, na mangolu hami do hamu. Hape tangkas do diboto hamu, di na hundul hami di tano Misir di lambung ni hudon, hutongan do hami mangan juhut dohot mangan sagusagu. Alani aha? Alana diparhatoban bangso Misir do tong bangso Israel hatiha i. Nasida mangalompa, nasida patupahon angka sipanganon, nasida do paluhuthon angka na ringkot di halak Misir. I do pangidohon, denggan do hami hundul di lambung ni hudon. Hutongan do hami mangan juhut dohot sagusagu. Hape ro Debata, asi rohana mambahen bangso i. Diboan haruar sian tano Misir, asa gabe tu hangoluan na imbaru, asa lam sodap parngoluon ni halak i, patuduhonna ma tu tano naung nioarihonna hian tu bangso i. I do rencana ni Debata, ndang na pamatehon. Molo adong do rencana Debata pamatehon jolma, satongkin, holan mangkatai Debata, mate ho, ninna mate. Molo na mamolus aek rara nasida, dibola si Musa do sahat laut i, boi do taringot, boasa ho godang nasida, hita mate nasida. Alai ndang rencana ni Debata laho pangoluhon bangso i do gabe uli denggan parngoluonna tu joloan ni ari on, ndang gabe hatoban bangso i. Ndang i na niharapon ni Debata sian tongatonga ni ngolu ni hatoban. Laos songon i do nang hita ruas ni Tuhanta di bagasan partingkian on. Boi do ra tabereng ate. Molo so sala, songon hami sandiri, godang do habis na mangompa aek. Ra, rata do hita marungutungut. Olo do taungutungut ni anakhonta. Ala so marpahehe sian jabu, olo na i jabu do nirem ho hauma mahori. Anakhonta do taungutunguti. Songon bangso Israel diungutunguti si Aron dohot si Musa. Songon i pe hita, anakhonta do taboroi. Molo tabangkas, habis na hundul, tong ngolunta, ala so maraek haumanta. Hape sasintongna, Debata do na panguhup-uhup disi. Didok nangkin dison, di na minggu na lewat marhuaso do Jesus manarihon ngolunta. Laos dung tu minggunta on dilehon Debata sagu-sagu hangoluan tu bangso. Boha ma dok hamu inang, las rohanta ate di na ro udan i, panormongi tano na tasuan ementa, martangiang hita mandok mauliate tu Debata, alai ndang sude mandok mauliate. Dohot di na mandok mauliate. Ro na ro tiga halak ma. Molo so ampu ma parende parari Kamis, dohot agabe kosong do garejanta. Jadi holan boi do holan, holan disungkun parari Kamis, alana mangkuri do hamu umbahen na ro inang marminggu. Songon i nang agabe. Alana mangkuri do hamu umbahen na ro marminggu. Ndang dihaporseai rohamu, dilehon Debata do sagu-sagu sian banua ginjang. Ndang dihaporseai hamu, marhuaso do Jesus mangalehon ngolunta di tonga-tonga ni portibi on. Songon dengke ni ende ni inanta nangkin, burju do Debata, burju do Jesus. Dipangke do hita manarihon, ndang holan manarihon ngolunta, manarihon na ringkot nang di angka dongan. I do nangkin kan i tipe ya. I ma tapahatutu. I ma taboan tu ganup ngolunta marsada-sada, burju do Debata, marhuaso do Jesus patupa ngolunta. Ro do Debata mangalehon sagu-sagu sian banua ginjang tu ganup bangso. I ma na tajalo hatiha. Nga tolu hali ro udan i. Las rohanta, mengkel hita. Olo do didok sipata songon na bodari, agat mangalamburi otik. Lomo ma Tuhanta, songgop pe taho ahu, asal maguguhon udan i, hurang dope hauma aek di hauma. Ingot. Ai olo do sipata molo ro, tong do marungut-ungut hita, di buahan. Tarsongon i do dilehon. Tapatuk tu Debata do sasintongna, alai marungut-ungut hita. Ia jotjot do hita marungut-ungut tu Debata ndang tasadari. Alai jotjot do hita ndang taboto mambahen na uli na denggan tu Debata di pardalanan ni ngolunta. Tarpatupa Debata do aha pe na masa di hita. Alai diunjuni hita satongkin, boha manang pe hita disi. Jadi i do amang dohot hamu inang, na mora pe unang ginjang roha, na pogos pe unang menek roha. Saluhut do diparguru-guru Debata. Na mora i molo mangulai pe i na manambai na di ibana nama disarihon. Molo na pogos i mangulai ibana asa adong do pengalaman. Jadi tarpatupa Debata do ngolunta. Coba do tasadari di pardalanan ni ngolunta. Sian jongjong hita di maranti on sahat tu nuaeng on, hea do hita nang mangan di Debata. Na jolo huingot dope manungkun hurang 3 taon i, huerengon, jalan baguru. I dope disuan iala, disuan muse iala. Bori, ro angka gilok-gilok, sahat tu pasak tu ginting ni jabu i, godang gilok-gilok, molo di kota muna. Alai ndang so, ndang dibaen Debata hita. Berarti ndang dibaen Debata hita. Dos i ma, tongtong do hita diparguru. Jadi songon i do nuaeng on. Unang hita marpungu-pungu tu Debata, tarpatupa Debata do aha pe na masa di ngolunta. Alani i amang dohot hamu inang, pos ma rohanta. Taulahon ma na uli na denggan di pardalanan ni ngolunta. Unang ma hita holan mandok di ngolunta on, burju do Tuhan i, hape hita ndang burju tu donganta jolo. Burju do Tuhan, ndang burju hita tu Tuhan. Antong molo dipatupa Debata di hita na uli na denggan, tapatupa ma na uli na denggan tu angka donganta, marhite-hite parange, marhite-hite angka parmangkuling, marhite-hite angka na masisea dohot na marpahami angka donganta ganup. Ndang boi pasilolli. Molo burju hita mangkatai, burju hita masisean, i do na didok Debata, unang ungut-ungut. Antong sala do marungut-ungut? Boi do marungut-ungut, asal ma unang ungut-ungut mangkophon dosa. Tapuji ma Debata, i do salu-salu di ngolunta, asa marpamisonan hita di tonga-tonga ni portibi on. Amen. Martangiang hita. Huula ni hami ma pasahathon hamauliateon ni rohanami tu Ho Debata Jahowa, pardenggan basa na sumurung. Dipangke Ho dope ngolunami di bagasan sadari on, laos diajari Ho hami ruas ni huriam. Dilehon Ho do sagusagu sian banua ginjang tu ganupan na hinongkopmu di tongatonga ni portibi. Jala didok marhuaso do Tuhan Jesus manarihon angka na ringkot di ngoluna. Ale Tuhan Jahowa Debata nami, tongtong ma taon haporseaon nami, asa unang olo hami manungut hinorhon ni angka na masa di portibi on. Alai na pos ni roha ma hami tu Ho mangkirim, sian Ho do haroroan ni saluhut ngolu, sian Ho do saluhut pasupasu, sian Ho do haroroan ni saluhut las ni roha. Alani i ale Tuhan, hatam naung sahat tu tongatonga nami. Suanhon ma i marurat marparbue di ganup roha nami sada-sada, asa gabe tau hami pasupasu tu na hona ni angka. Pos do roha nami ale Tuhan. Surong Tondim Tondi Porbadia i, asa i na margogoihon roha nami, asa i na mangarajai roha nami, pingkiran nami, jala asa i na pahophon haporseaon nami. Holan marhaporseaon tu Debata dohot Jesus Anakna. Unang hupangasahon hami gogo dohot pingkiran nami ale Tuhan, alai hupangasahon hami ma asi dohot holong. Songon i ma ale Tuhan, nang ianakhon nami na holan sian hami dohot angka na di jolo nami. Tu Ho ma hupasahat hami, asa Ho ma mangajari, na margogoihon dohot na pahophon haporseaon, urupi jala pargogoi nasida di ganup ngoluna. Pasupasu ngoluna, pasupasu ngoluna. Suang songon i nang bagi sisolhot nami di na dao di angka luat angka parserahan. Ho ma na manjagai, na mangaramoti dohot na mangalehon sagusagu dohot mangalehon angka na ringkot i di pardalanan ni ngoluna. Asa tongtong marga ia marlas ni roha tondina mamuji pasangaphon Ho di tongatonga ni ngoluna. Ale Tuhan Jahowa Debata nami, songon i ma nang hami ruas ni huriam. Godang do na so ro parsaoran di tongatonga ni badan joro on di hatiha. Huboto hami ale Tuhan, adong do dongan nami na di bagasan parsahiton. Hupasahat hami ma i tu Ho. Asa Ho ma na mamasumasu ubat, sipanganon dohot na mangubati na marsahit ale Tuhan. Asa ubat dohot sipanganon i gabe ubat ma i laho pamalumhon angka na hansit, laho pamalumhon sitaonon ni angka na marsahit ale Tuhan. Asa marhite i malintip angka sahit i, malua sian pamatang na so hinaula. Asa marhite i tondina marolopolop ro mandok mauliate tu Ho marhitehite parsaoran nami di tongatonga ni portibi on. Songon i nang ruas ni huriam, molo tung alani losok ni roha do ale Tuhan, Ho ma na manuntuki ganup roha nasida, asa dibuhai roha pingkiran nasida gabe tau mandok mauliate tu Ho. Olo nasida muse rap ria dohot hami mamuji pasangaphon Ho di tongatonga ni bagas joro on. Angka dongan nami ale Tuhan, na di bagasan pardalanan manopot angka parlili solhot, manang angka na ulaon angka na denggan, manang tu dia pe nasida ale Tuhan mardalan, Ho ma na manggagai, Ho ma na manggogohi, na manjoloani angka nasida. Tamparhon asa bagi parmaraan ni daging dohot parmaraan ni tondi. Asa boi nasida sonang ale Tuhan, marbiaya tondina sahat tu inganan dohot tu horongna di bagasan las ni roha. Songon i ma nang hami saluhutna ale Tuhan ruas ni huriam. Manang aha pe na huula hami di huta manang di balian, hupasahat hami ma i tu Ho. Ho ma na mamasumasu i, na patuduhon i, gabe marparbue na uli na denggan tambaon nami ma i di tingkina, gabe gogo na imbaru tu hami mangurupi angka ulaon nami di tongatonga ni portibi on. Pos do roha nami ale Tuhan, saluhut na hupangido hami, mangkirim do hami angka na uli na denggan sian Ho, gabe las ni roha di pardalanan ni ngolu nami. Di ginjang ni saluhutna nasa pangidoan nami ale Tuhan, Hurang ni roha nami do, na gok dosa do hami di tongatonga ni pardalanan nami. Maradophon dongan nami jolma, tarlumobi maradophon Ho. Ro hami tu joloM mangido hasesaan ni dosa nami. Urasi hami ale Tuhan alani dosa i. Asa tama hami gabe haringkotMu hamoraon ni angka pasupasu na naeng sipasahatonMu tu ganup ngolu nami. Jalo ma tangiang na husombahon hami. Holan mangasahon goar ni AnakMu Tuhan Jesus Kristus, martangiang hami tu Ho mandok mauliate. Tapaunduk ma rohanta, martangiang ma hita. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot na sauli basa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di jolom. Pasupasu ma i jala ramoti, asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu, sai ro ma harajaonMu, sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma hita. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu hita, jala asi ma rohana mida hita. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu hita, jala dipasaorhon ma damena tu tondinta be. Shalom.